Creí que el amor de una hija era el escudo impenetrable contra el mundo. Hasta que María me miró a los ojos y escupió: «Papá. No vengas a mi boda. No quiero que tú rareza manche el día más feliz de mi vida». Aquellas palabras me atravesaron como una cornada en los Sanfermines. No por el dolor físico, sino por el veneno que destilaban, rechazo puro. Crudo. Heredado de una familia que siempre me había mirado de reojo. En ese instante, el salón de mi casa en el casco viejo de Pamplona se convirtió en un matadero emocional. El sol de la tarde entraba a raudales por las ventanas altas, iluminando las fotos familiares en la pared, yo con ella de niña, riendo en las fiestas de San Fermín, José y yo, abrazados en secreto, antes de que el mundo nos obligara a escondernos. Pero ahora, a mis 55 años, todo eso parecía una ilusión frágil. Como los pañuelos rojos que ondean en julio y se deshilachan con el viento. Me quedé paralizado. El teléfono aún en la mano. Su voz resonando en mi cabeza como un eco en la plaza del castillo. ¿Rareza?, repetí en voz baja. Pero ella ya había colgado. José entró en ese momento desde la cocina, con el delantal manchado de salsa de chistorra. Y vio mi rostro. No hizo preguntas, solo me abrazó. Su pecho ancho contra el mío. Y murmuró: «Ángel. ¿Respira?». ¿Pero cómo respirar cuando tu propia sangre te exhala? Pamplona. Mi Pamplona. Siempre ha sido un torbellino de contrastes, la euforia de los encierros, donde hombres corren delante de toros enfurecidos, y la quietud de las tardes en el río Arga, donde uno puede sentarse en un banco y fingir que el mundo no juzga. Nací aquí, en una familia de panaderos tradicionales, en una casa oliente a harina y a hipocresía. Mi padre, un hombre de bigote recio y manos callosas, me enseñó a correr con los toros desde niño, pero nunca a ser yo mismo. Los hombres de esta casa no se andan con mariconadas, me decía. Y yo asentía, tragándome el nudo en la garganta. A los 25, me casé con Elena, una mujer dulce de Olite. Porque así se hacía. Tuvimos a María. Mi sol. Mi todo. Pero el amor verdadero llegó después. En forma de José. Un torero retirado que conocí en una peña durante los Sanfermines de 1995. Sus ojos negros. Su risa ronca como el mugido de un toro. Me desarmaron. Nos vimos a escondidas durante años, besos robados en callejones oscuros. Noches en moteles de las afueras. Juramentos susurrados bajo las estrellas de la Sierra de Alaiz. Elena lo sospechaba. Pero nunca dijo nada, se fue callada cuando María tenía 10 años. Llevándose el dolor como un equipaje invisible. Desde entonces, José y yo hemos construido una vida en esta casa de piedra en la calle San Nicolás, llena de libros de poesía vasca y fotos de viajes que nunca hicimos por miedo al que dirán. Él es mi ancla. El hombre que me enseñó que el amor no es una carga, sino un fuego que calienta sin quemar. Pero María. ¡Ay! María. ¿Mi hija? Con sus 28 años y su carrera de abogada en Madrid. Siempre ha sido un torbellino de ambiciones y apariencias. Criada en la sombra de una familia que me toleraba pero no me aceptaba. Ella heredó el veneno sin querer, el miedo a lo diferente. El peso de las miradas en las misas del domingo. La boda era en 3 meses. En una finca cerca de Logroño. Con 200 invitados, primos de La Rioja. Amigos de la universidad.
¿Y el prometido? Un tipo llamado Javier. Banquero con sonrisa de anuncio. Me lo contó por teléfono hace un mes. Emocionada. Describiendo el vestido de encaje y las flores de lavanda. Papá. Va a ser perfecto. Dijo. Yo. Iluso. Imaginé mi traje oscuro. Mi mano en la suya mientras la entregaba al altar. Pero ayer. En esa llamada que duró menos de 2 minutos. Todo se rompió. ¿Por qué? ¿Hija? ¿Qué he hecho mal? Le pregunté. La voz quebrada. Silencio al otro lado. Solo el zumbido de la línea. Luego, es por José. La gente hablará. Mi suegra ya lo dijo, un padre con su amigo. ¡Qué vergüenza! Amigo. La palabra me dolió más que gay. José no es un amigo, es mi vida. El hombre con quien he compartido sudores. Risas y lágrimas durante 20 años. Pero para ella. En ese momento. Éramos una mancha en su tapiz perfecto. Me levanté del sofá esa noche y salí a la calle. El aire fresco de Pamplona azotándome la cara. Caminé hasta la plaza del ayuntamiento, donde los toros imaginarios aún corrían en mi mente. Me senté en un banco, mirando las luces de las farolas que parpadeaban como estrellas caídas. ¿Cuántas veces había callado por ella? ¿Cuántas navidades fingí ser el viudo perfecto? ¿Ocultando a José en la habitación de invitados? ¿Cuántas veces mordí mi lengua cuando mis hermanos me llamaban el maricón de la familia en las reuniones? ¿Solo para que María no oyera? José me encontró allí al amanecer, con 2 cafés en vasos de cartón y una bufanda alrededor del cuello. No es ella. Ángel. Es el miedo que le metieron dentro. Se sentó a mi lado, su mano rozando la mía en la penumbra. Un gesto prohibido en público pero vital como el aire. Hablamos poco, las palabras sobran cuando el corazón sangra. Regresamos a casa en silencio. Y mientras preparaba el desayuno, huevos revueltos con chorizo. Su plato favorito. Juré que no iría a esa boda. No como un mendigo pidiendo migajas de aceptación. Pero el destino. Ese toro caprichoso de Navarra. Tenía otros planes. 2 días después. Llegó la carta. Un sobre amarillento. Sellado con cera roja. Del notario de mi difunto padre. Estimado Ángel. Comenzaba. En cumplimiento del testamento de don Manuel López. Se le convoca. Mi mano tembló al leerlo. Papá había muerto hace 5 años. Y yo ni siquiera fui al entierro, me lo prohibieron. Por el escándalo. Mamá se fue un año después. En silencio. Llevándose secretos a la tumba. ¿Qué podía quedar por herencia? Unos cuantos acres de viñedos en la frontera con Francia. Tal vez. Nada que importara. Abrí el sobre en la cocina. Con José a mi lado. Las palabras bailaron ante mis ojos, a mi hijo Ángel. Por su valentía en la adversidad. Le dejo la casa familiar en Pamplona y el 60% de las propiedades. Condición, que revele la verdad que oculté toda mi vida. ¿La verdad? ¿Qué verdad? El corazón me latió con fuerza. Como el tambor de los Sanfermines. José leyó en voz alta el resto. Su voz grave temblando, porque yo también amé a un hombre. Y por vergüenza. Perdí todo. El mundo se detuvo. Mi padre.
El estricto panadero. El que me azotó por ser débil. ¿Gay? Las piezas encajaron como un rompecabezas roto, las ausencias en las noches de tormenta. Las cartas quemadas en la chimenea. La mirada evasiva cuando hablaba de su juventud en Bilbao. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas. No de rabia, sino de una pena infinita. José me abrazó fuerte. Y por primera vez en días, sentí que no estaba solo en esta corrida. Llamé a María esa misma tarde. Hija. Necesito verte. Hay algo que cambia todo. Su voz era fría, papá. No ahora. Estoy ocupada con la boda. Colgó. Pero yo sabía que el testamento era una cornada inevitable. La verdad de mi padre. Enterrada como un toro en la arena. Iba a salir a la luz. Y con ella. Quizás. La mía. Los días siguientes fueron un torbellino de papeles y recuerdos. Como si Pamplona entera conspirara para revolver mi alma. El notario. Un hombre flaco de gafas gruesas llamado don Ignacio. Me citó en su oficina junto al puente de Santo Domingo. Donde los corredores se lanzan cada julio al abismo de cuernos y adrenalina. Señor López. Su padre dejó instrucciones claras. Dijo. Ajustándose la corbata como si atara un lazo alrededor de un secreto. Me entregó un fajo de cartas atadas con un cordel raído. Dirigidas a mi amor perdido. Joder. José. No mi José. Sino otro. Un fantasma del pasado. Leí la primera bajo la luz mortecina de la lámpara de escritorio, Manuel. Cada noche sin ti es como amasar pan sin levadura, vacío. Pesado. Ven a Pamplona. O me muero aquí en Bilbao. Fechada en 1958. Mi padre. A los 22 años. Escribiendo eso. El panadero duro. El que me enseñó a golpear la masa hasta que cediera. Había sido blando como la harina en manos de un amante. Salí de allí aturdido. Las cartas quemándome en el bolsillo de la chaqueta. Caminé por las murallas. Donde el viento del norte azota como un látigo. Y pensé en todas las veces que me miró con desprecio. ¿Era envidia? ¿Vergüenza de su propio reflejo en mí? Mi José me esperaba en casa con una botella de chacoli y jamón de la zona. Cuéntame. Dijo. Sirviendo el vino en copas altas. Se lo conté todo. Palabra por palabra. Y él escuchó en silencio. Sus ojos oscuros fijos en los míos. Como en aquellas noches de juventud cuando el mundo nos cazaba. Tu padre era como tú. Ángel, un toro con el corazón de cordero. Murmuró al final. Rozando mi mano. Hicimos el amor esa noche con una urgencia nueva. Como si quisiéramos borrar las sombras de los López con el sudor de nuestros cuerpos. Pero al amanecer. La realidad volvió, María. Le envié un mensaje, hija. El abuelo dejó algo para ti también. Ven a casa. Nada. Silencio. Como el que precede al encierro. La Vica CHA me empezó a envenenarme despacio. Como el veneno de una avispa que pica y se va. Recordé las cenas familiares en la vieja panadería de la calle Mayor. Donde el olor a levadura se mezclaba con el humo de los cigarros de mis tíos. Yo. Con 15 años. Robándole miradas a un chico del equipo de pelota. Y mi padre pillándome. Mírame cuando te hablo. No a las mariconadas.
gritó. Y me dio un bofetón que me dejó la mejilla ardiendo. ¿Qué? Siempre callé. Por la familia. Por el honor navarro. Por el pan que ponía en la mesa. Cuando Elena se fue. María tenía 10 años y ojos grandes como el cielo de las Bardenas reales. Papá. ¿Por qué mamá no vuelve? Preguntaba. Acurrucada en mi regazo. Porque los adultos a veces se pierden. Mi sol. Le decía. Mientras José esperaba en la sombra. Como un torero en la barrera. La crié solo. O casi, mañanas llevándola a la escuela de las monjas. Tardes en el parque de la Taconera con sus patos y sus mentiras. Papá tiene un amigo especial. Le dije cuando cumplió 16. Y ella sonrió. Inocente. Pero la ciudad habla. Pamplona es un pueblo grande, chismes en las peñas. Miradas en el mercado de la Plaza de la Cruz. El viudo con su maricón. Susurraban. Y María empezó a endurecerse. A elegir amigos que no preguntaran. A mudarse a Madrid para estudiar y olvidar. Ahora. Con su boda acercándose. El rechazo era un eco de todo eso. Llamadas ignoradas. Mensajes sin respuesta. José intentaba animarme, vamos a los Sanfermines el año que viene. Solo nosotros dos. Como en los viejos tiempos. Pero yo no podía. La casa se sentía vacía. Las paredes de piedra absorbiendo mis suspiros. Una noche. Solo en el balcón. Vi a un grupo de jóvenes corriendo por la calle. Riendo. Libres. Lágrimas me nublaron la vista. ¿Cuándo había perdido esa libertad? ¿Al casarme con Elena? ¿Al esconder a José? ¿O al nacer en esta familia de fachadas? La presión crecía. Un nudo en el estómago que no se deshacía ni con el mejor vino de la Dona Barra. Mis hermanos. Pedro y Luis. Me llamaron para hablar del testamento. Vinieron a casa. Con sus barrigas de cerveza y sus esposas calladas. Papá era un hombre de Dios. Ángel. ¿Qué coño es esto de las cartas? ¿Estás inventando para quedarte con todo? Espetó Pedro. Rojo como un pañuelo de toro. Luis asintió. Fumando en la cocina como si fuera suya. La herencia es para la familia decente. Tú y tú. José. No contáis. Me quedé mudo. El corazón latiéndome en los oídos. José entró entonces. Con los puños apretados pero la voz calmada, señores. Esto no es un encierro. Es la voluntad de un hombre que amó en secreto. Como muchos aquí. Se fueron mascullando amenazas de abogados. Pero sus palabras se clavaron en mí como banderillas. ¿Y si tenían razón? ¿Y si mi rareza era una maldición que arrastraba a todos? Esa semana. Visité la tumba de mis padres en el cementerio de Milagrosa. Bajo un cielo plomizo que amenazaba lluvia. Arrodillado en la tierra húmeda. Hablé con el mármol frío, papá. ¿Por qué no me dijiste? Habríamos corrido juntos. No huido. El viento trajo el tañido de las campanas. Y por un momento. Juré oír su voz, hijo. El miedo es el peor toro. Lágrimas mojaron la lápida. Regresé a casa cambiado. Con una determinación frágil, contaría todo a María. ¿Testamento o no? Pero ella llegó antes. Un domingo por la mañana.
con el pelo recogido en un moño perfecto y un vestido que gritaba Madrid. Papá. ¿Qué es eso del testamento? Javier dice que es un lío legal. Su tono era impaciente. Como si yo fuera un estorbo en su agenda. La abracé. Y ella se tensó. Como siempre. Siéntate. Hija. Hay cosas que debes saber de tu abuelo. Le mostré las cartas. Una por una. Sus ojos se abrieron. Pero no con empatía. Sino con cálculo. ¿Esto significa que heredas todo? ¿Y yo qué? El nudo se apretó. No es sobre dinero. María. Es sobre amor. Tu abuelo amó a un hombre. Como yo amo a José. ¿Y tú? Tú nos rechazas por lo mismo. Ella se levantó. Pálida. No compares. Él era de otra época. Tú elegiste esto. Arruinarías mi boda. Salió dando un portazo. Dejando el eco de sus tacones en las escaleras. José me encontró llorando en el suelo. Y solo pudo decir, Ángel. El toro está suelto. Ahora corre. El silencio que siguió fue peor que cualquier grito. Un peso de plomo sobre el pecho que me robaba el aliento en las noches largas de Pamplona. La ciudad bullía alrededor, el mercado de Santo Domingo lleno de verduras frescas y chismes. Las peñas ensayando jotas para las fiestas. Pero yo me sentía invisible. Un fantasma en mi propia vida. José intentaba llenar los huecos, cocinaba paellas con conejo de la zona. Me arrastraba a paseos por el monte Ezcaba. Donde el viento susurra secretos antiguos. Mírame. Ángel. Decía. Tomándome la cara entre sus manos ásperas de torero. Tú no eres el rechazo de nadie. ¿Eres mi victoria? Pero las palabras se evaporaban como el rocío en las viñas de la ribera. María no llamaba. Sus redes sociales. ¿Qué espiaba en secreto? Mostraban fotos de pruebas de vestido, ella radiante. Javier con traje impecable. Risas en salones de cristal. Ninguna mención a mí. Una noche. Solo en el estudio. Abrí el cajón donde guardaba las fotos de su infancia. Allí estaba, María con 5 años. Montada en mis hombros durante el chupinazo. Su risa contagiosa como el vino especiado. Lágrimas salpicaron el álbum. ¿Dónde se había perdido esa niña? ¿En las mentiras de la familia? ¿En mi silencio cobarde? La de Nenen se acumulaba como nieve en la sierra de Loquiz. Capa tras capa. Hasta que el alud parecía inevitable. Fui al notario de nuevo. Para entender las cláusulas del testamento. Don Ignacio. Con su voz monótona como un rezo. Explicó, su padre dejó una condición para todos los herederos, una lectura pública en la casa familiar. Donde se revele el contenido completo. Incluyendo las cartas. En 2 semanas. Coincidiendo con la boda de su hija. Creo. El mundo dio vueltas. ¿Casualidad? ¿O el último toro de mi padre? ¿Embistiéndome hacia la verdad? Regresé a casa tambaleándome. El sol de mediodía cegándome como un foco en la arena. José estaba en el jardín. Podando las rosas que plantamos juntos hace 15 años, rojas como la sangre de un toro. Fragantes como promesas. Le conté. Y su rostro se endureció. No irás. Ángel. No te humilles más.
Pero yo ya lo veía, la lectura en la vieja panadería. Ahora convertida en museo familiar. Con mis hermanos farfullando. Tíos murmurando. ¿Y María? ¿María vendría? El pensamiento me aterrorizaba y me excitaba a partes iguales. Las noches se volvieron rituales de insomnio. Me sentaba en la terraza, fumando cigarros que José odiaba, mirando las luces de la ciudadela. Recordaba las humillaciones pasadas. Pequeñas cornadas que sangraban despacio. Como aquella Navidad. Hace 10 años. Cuando mi hermano Pedro me pilló besando a José en la cocina. Fuera de aquí. Degenerado. ¿Qué ejemplo das a tu hija? Rugió. María. De 18 entonces. Oyó y no dijo nada, solo bajó la mirada. Roja de vergüenza. H.Y. Eché a José esa noche. Fingí una gripe para no verlo en fiestas. Semanas de llamadas mudas. Hasta que él volvió. Paciente como un santo navarro. O la vez que María trajo a Javier a casa por primera vez. Él. Con su acento madrileño pulido. Me estrechó la mano y miró a José como a un mueble. Encantado. Señor. Amigo de la familia. Ella rió. Nerviosa. Y cambió de tema. Sentí el desprecio como un guante de torero en la cara, invisible pero letal. Callé. Por ella. Siempre por ella. Una tarde. Incapaz de más. Llamé a mi hermana Carmen. La única que aún hablaba conmigo. Vive en Tudela. Viuda y amarga. Pero con un corazón blando bajo la corteza. Ángel. El testamento es una bomba. Dijo al teléfono. Voz ronca de tantos vinos. Papá nos jodió a todos. Pero tú. Tú fuiste valiente al salir del armario. Yo lo supe siempre. Desde que jugabas con muñecas en vez de toros. Lágrimas me ahogaron. ¿Y María? ¿Por qué me odia tanto? Silencio. No te odia. Hermano. Te teme. Teme ser como tú, diferente en esta tierra de machos. Colgué y salí a correr. Como en los viejos tiempos. Por las callejuelas empedradas hasta el río. El agua corría turbia. Reflejando mi rostro demacrado. Sudor y lágrimas se mezclaron. Y por primera vez en años. Grité, un aullido gutural que asustó a un grupo de turistas. Un hombre mayor. Con bastón. Se acercó, tranquilo. Hijo. Aquí todos cargamos toros. Asentí. Jadeante. Regresé a casa exhausto. Y José me bañó como a un niño. Sus manos suaves lavando el salitre de mi piel. Pero el alud se acercaba. Recibí una carta de María. No llamada. Carta, formal. En papel con membrete de su bufete. Papá. La lectura del testamento interferirá con mi boda. Por favor. Pospónela o no asistas. No quiero escándalos. El papel crujió en mi puño. ¿Interferir? Yo era su padre. No un escándalo. Arrojé la carta al fuego de la chimenea. Viendo cómo las llamas devoraban sus palabras. Como mi padre quemó las suyas. Esa noche. Soñé con toros, uno negro. Rampante. Con los ojos de mi padre.
Me embestía. Pero en vez de huir, lo abracé, sintiendo su calor bajo la piel. Desperté sudando, con José durmiendo a mi lado. Su respiración rítmica como un latido compartido. Voy a la lectura, le dije al amanecer. ¿Y si ella no viene? Iré solo. Por él. Por mí. Los días previos fueron un calvario de preparativos. Limpié la vieja panadería. Ahora mía por herencia. Quitando telarañas y polvo de décadas. Encontré fotos amarillentas, mi padre joven. Sonriente junto a un hombre de bigote fino, J. Sin duda. Lágrimas mojaron el cristal. José me ayudó, silbando jotas para ahuyentar fantasmas. Esto es tu arena. Ángel. Corre con verdad. Al fin. Llegó el día antes de la boda. Invitados confirmados, hermanos. Tíos. Primos lejanos. Ninguna respuesta de María. El notario llegó puntual, con su maletín y su cara de funeral. Nos reunimos en el salón principal, donde aún olía a harina rancia. Pedro y Luis ya estaban, bebiendo vino y cuchicheando. Esto es una farsa, masculló Pedro. Ignoré, sentándome al frente. José a mi lado como un escudero leal. Don Ignacio comenzó: bienes, tierras, el porcentaje para caridad. Luego, las cartas. Las leyó en voz alta. Su voz temblando en los pasajes íntimos: José, tu ausencia es un cuchillo en mi masa. Ven. Amémonos bajo las estrellas de Navarra. Silencio de muerte. Mis hermanos se removieron, rojos de ira. Mentiras. Papá no era. ¿Eso? Gritó Luis. Entonces, la puerta se abrió. María, pálida como la luna de eclipse, con Javier a su lado. Traje de novio impecable. Llegué tarde al ensayo, dijo. Voz frágil. Pero. Leí las copias que don Ignacio envió. Papá. Abuelo. Se sentó, ojos fijos en las cartas. El turning point había llegado. No con fanfarrias, sino con el crujir de un papel viejo. Mi corazón se detuvo, esperando la cornada final. En ese salón polvoriento de la panadería, con el sol filtrándose por las ventanas altas como rayos de juicio divino, el mundo se partió en dos. Don Ignacio dobló la última carta. Su voz un eco ronco, y así. Don Manuel López deja a su hijo Ángel no solo propiedades, sino la dignidad de su verdad. Silencio. Un silencio tan denso que podía masticarse, como el pan duro de ayer. Mis hermanos se levantaron como toros enfurecidos. Pedro escupiendo: esto es una vergüenza. Papá era un hombre de honor. No un. No terminó, José se interpuso. Su figura ancha como una barrera: cállate. Pedro. Honor es amar sin máscaras. No fingir por una familia que os pudre el alma. María no se movió. Sus ojos. Esos ojos que heredó de Elena, verdes como los prados de Urbasa. Estaban fijos en mí. No en las cartas. Javier. A su lado. Removía incómodo.
ajustándose la corbata como si quisiera estrangular el momento. ¿Hija? Murmuré. La voz quebrada como una rama seca. No tenía que ser así. Ella tragó saliva. Y una lágrima solitaria rodó por su mejilla, brillando bajo la luz moteada. Papá. ¿Por qué no me dijiste de abuelo? ¿Por qué dejaste que yo? No terminó. Pedro la interrumpió, porque es una porquería. María. Tú estás a punto de casarte. No metas en esto sus vicios. El salón estalló, tíos murmurando pateras. Luis golpeando la mesa. Javier tiró de su brazo, vámonos. Amor. Esto no es para nosotros. Pero ella se zafó. De pie. Voz temblorosa pero firme, ¿no? Mi abuelo era gay. Como mi padre. ¿Y si yo? El silencio volvió. Más afilado. Todos la miraron, la niña perfecta. La abogada ambiciosa. Cuestionando su propia armadura. Me levanté despacio. Las rodillas flojas como masa sin amasar. Crucé el salón en 3 pasos eternos y la abracé. Ella se tensó al principio. Como siempre. Pero luego se derrumbó. Sollozos ahogados contra mi pecho. Lo siento. Papá. Lo siento tanto. Javier carraspeó. Incómodo, María. La boda. Ella lo miró. Ojos rojos, la boda puede esperar. Esto no. Por primera vez. Vi en ella no a la hija rebelde, sino a la mujer rota por secretos ajenos. La lectura terminó en caos, Pedro y Luis se fueron dando portazos, jurando demandas. Los tíos dispersaron como humo. Solo quedamos nosotros, yo, José, María y Javier, sentados en sillas desparejadas alrededor de la mesa de roble. Don Ignacio se excusó, dejando las escrituras. Firma aquí. Ángel. Todo tuyo. Firmé sin mirar. La pluma temblando. La casa. Las tierras. El legado. Pero el verdadero peso era el de sus ojos en mí. Cuéntame de abuelo. Pidió María. Voz pequeña. Así lo hice. Desgranando las cartas como migas de pan. Como mi padre conoció a J. En un mercado de Bilbao. 1957, 2 jóvenes soñando con una España libre de Franco. Pero encadenados por el miedo. Besos en sótanos húmedos. Promesas rotas cuando la familia de J. Lo mandó a Francia. Papá lo esperó toda la vida. Dije. Amasó pan por las mañanas. Lloró por las noches. Y cuando me vio a mí, con mis rarezas, no vio un hijo débil, sino un espejo. Por eso me castigó, para salvarme de su dolor. José añadió. Su voz grave como un solo de Chalaparta, ¿y tú? Ángel. Me salvaste a mí. En esta ciudad de toros y fachadas. Nos dimos alas. María escuchaba, sorbiendo un café amargo que preparé. Javier. Al fondo, parecía un extraño, educado. Pero con los ojos huidizos. Es impactante, dijo. Mi familia es muy tradicional. Ella lo miró. Y vi el conflicto,
Amor por él. Pero ahora. ¿Verdad por mí? Salimos de allí al atardecer. El cielo de Pamplona teñido de naranja como un pañuelo de toro. Caminamos por la calle Estafeta, donde cada julio la muerte acecha en las curvas. María se colgó de mi brazo. Como de niña. Papá. ¿Vendrás mañana? ¿A la boda? El corazón me dio un vuelco. ¿Mañana? El testamento había acelerado todo, la lectura era el prólogo. La boda el acto final. Solo si José viene conmigo. Como mi pareja. No mi amigo. Silencio. Ella asintió. Despacio, sí. Como pareja. Pero el alivio fue efímero. En casa. Solo con José. El peso cayó. Ángel. ¿Estás seguro? Javier no parece feliz. Lo abracé. Sintiendo su calor sólido. ¿Por ella? Sí. Pero si duele. Nos vamos. Hicimos planes, traje negro para mí. Gris para él, una flor en la solapa. Roja como desafío. Dormí poco. Sueños de toros y bodas. De abrazos y rechazos. El día de la boda amaneció claro. El sol bañando las colinas de la Toscana Navarra, no. De Logroño. Perdón. Pero cerca. En una finca de viñedos que olían a tierra fértil y promesas. Llegamos en el viejo Seat de José. Nervios como cuerdas de guitarra vasca. El lugar era un sueño, arcos de glicinas. Mesas con manteles blancos. Risas de invitados bebiendo cava. Pero al entrar. Las miradas, primos frunciendo cejas. Tías susurrando tras abanicos. El maricón y su. José apretó mi mano. Invisible bajo la mesa de bienvenida. María nos vio desde el altar improvisado. Radiante en blanco. Y corrió a abrazarnos. Gracias por venir. Javier. A su lado. Sonrió forzado, bienvenidos. La ceremonia fue un borrón, votos. Anillos. Un sacerdote de voz monótona bendiciendo uniones santas. Me senté atrás. José a mi lado. Su rodilla contra la mía un ancla. Pero durante el banquete. El turning point se torció, Javier se acercó. Copa en mano. Aliento a vino. Ángel. Enhorabuena por lo de tu padre. Pero. ¿Tenemos que hacer esto público? La familia de mi lado. El mundo se nubló. ¿Público? Somos tu familia ahora. Él balbuceó, no. Quiero decir. Fotos. Bailes. Mantengámoslo discreto. María oyó. Pálida bajo el maquillaje. Javier. ¿Basta? Pero el daño estaba hecho. Me levanté. El corazón un tambor roto. Hija. Felicidades. Pero nos vamos. Salí al jardín. El aire nocturno fresco como bálsamo. Lágrimas calientes en las mejillas. José me siguió, Ángel. El toro te ha corneado. Pero no muerto. María llegó minutos después. Velo en mano. Papá. No llores. Él no entiende. Aún. La abracé.
Fuerte. El testamento cambió papeles. Hija, Pero el amor cambia almas. enséñale. O déjalo. Ella sollozó. Y en ese momento toqué fondo, no por el rechazo nuevo, sino por la certeza de que la herida era mía. Profunda. Supurante. Regresamos a Pamplona en silencio. La noche engullendo la finca como un secreto más. El viaje de vuelta a Pamplona fue un túnel de oscuridad. Las luces de la autopista A68 desfilando como estrellas fugaces que no alcanzaba. José conducía en silencio. Su mano en mi muslo un recordatorio mudo de que no todo estaba perdido. Pero dentro de mí. El toro rampaba, rabia. No contra Javier, pobre diablo atrapado en su propia jaula, sino contra los años robados. Las mentiras acumuladas como capas de yeso en una pared agrietada. Llegamos a casa pasada la medianoche. El casco viejo dormido bajo una luna menguante. Subí al balcón. Una botella de pacharán en la mano. Y bebí hasta que el licor quemara la garganta como fuego navarro. ¿Por qué siempre cedo? José, Grité al vacío. La voz rompiéndose contra las piedras. Él subió. Envuelto en una manta. Y se sentó a mis pies. ¿Por qué amas? Ángel, Y el amor no es una plaza de toros, no hay público que aplauda. Hablamos hasta el alba, de mi padre. de Jota, De cómo el testamento había sido su última embestida. Liberándonos a ambos. ¿Mañana? Dije. Resuelto. Llamo a María. No más silencios. Pero el clímax no esperó a llamadas. Al mediodía. Mientras José compraba en el mercado pimientos rojos. Tomates maduros para una ensalada que curara heridas. Sonó el timbre. Abrí. Y allí estaba ella, María. Con maletas a los pies. Ojos hinchados como después de una tormenta en la selva de Irati. papá. Lo dejé. Las palabras cayeron como un chupinazo. Explosivas. Definitivas. La abracé en el umbral. Su cuerpo temblando contra el mío. Entra. Hija, Cuéntame. Se sentó en la cocina. Taza de café humeante entre manos que no dejaban de retorcerse. Anoche. Después de iros. Discutimos. Le dije que si no aceptaba tu amor, nuestro amor familiar, no había boda que valiera. Me llamó, dramática. Como tú. Como abuelo. Supongo. Rió amarga. Una risa que cortaba como vidrio. Me fui del hotel al amanecer. En taxi. Llamé a mis amigas, se acabó. Y vine aquí. José llegó entonces. Cargado de bolsas. Y al verla, solo sonrió, bienvenida. Sobrina postiza. Preparó el almuerzo en silencio. Su presencia un bálsamo. Comimos en la mesa de roble. Hablando poco al principio. Pero las palabras fluyeron como el arga encrecida, de la boda cancelada, invitados avisados por WhatsApp. Depósitos perdidos. De Javier suplicando por teléfono. De la familia de El horrorizada. Tu hermano Pedro me escribió, te lo dije. María. Ese veneno gay te pudrirá. Confesó ella. Voz quebrada. El momento llegó sin aviso. Como la cornada que no ves venir. Me levanté.
Caminé hasta la chimenea donde aún ardían rescoldos del testamento. Y saqué una foto enmarcada, yo. Elena. María bebé. Hija. Nunca te conté todo. Cuando tu madre se fue. No fue por mí, José. Fue porque ella amaba a una mujer. En secreto. La conocí en un curso de cocina en Estella. Yo lo supe. Y la dejé ir. Por ti. Por no romperte. Sus ojos se abrieron. El shock como un relámpago. ¿Mamá? ¿Lesbiana? ¿Y tú? ¿Lo permitiste? Asentí. Lágrimas rodando. Amor no se posee. María. Se libera. Como mi padre no pudo con Jota. Como yo casi no pude contigo. Ella se levantó. Cruzó la habitación en 2 zancadas y me abrazó como nunca, no tensa. No fingida. Sino con el alma abierta. Perdóname. Papá. Por rechazaros. Por miedo a ser yo. Diferente. En Madrid. Tuve una novia. Breve. Pero real. Y la escondí. Como tú a José. El aire se cargó. El clímax no en gritos. Sino en confesiones susurradas. José nos rodeó con sus brazos. Un círculo de 3 contra el mundo. Ahora. Dije. Voz firme por primera vez en meses. No más escondites. Si Javier vuelve. Que acepte todo o nada. ¿Y tu familia? Que se joda. Somos López. Toros con corazón. Ella rió. Un sonido puro. Y por un instante. Vi a la niña de los Sanfermines, libre. Corriendo sin miedo. Pero el cao trao tiene su precio. Llamadas llegaron esa tarde, Pedro furioso. Has arruinado a tu hija. Maricón. Tíos ofreciendo consejos con veneno dulce. Javier. Lloroso, María. Vuelve. Podemos. Terapias. Ella colgó. Bloqueando números. Papá. ¿Y ahora qué? Sonreí. Exhausto pero vivo, ahora. Vivimos. Mañana. Te llevo a la panadería. Amasaremos pan juntos. Como abuelo soñó. Esa noche. Dormimos los 3 en el salón, colchones improvisados. Como campamento en fiestas. José contó historias de toros no de muerte. Sino de gracia. Y María escuchó. Riendo hasta llorar. Yo. En la penumbra. Toqué el anillo imaginario en mi dedo, no de boda falsa. Sino de verdad ganada. El toro había corneado. Pero en vez de matar. Había liberado. Los días después del torbellino fueron un renacer lento. Como la tierra navarra después de la sequía, grietas que se cierran. Brotes que asoman tímidos. María se quedó con nosotros. Convirtiendo la casa en un refugio improvisado. La habitación de invitados. Polvorienta de años solos. Se llenó de sus libros de derecho y vestidos arrugados de Madrid. No vuelvo allá hasta septiembre. Dijo. Sorbiendo café en la cocina. Necesito. Aire de Pamplona. José sonrió.
sirviéndole un plato de pinchos. Aquí hay más que aire. Sobrina. Hay verdad. La Chalan empezó en pequeñas cosas. No en grandes victorias. Mañanas amasando en la panadería, harina en las manos. Risas cuando la masa se pegaba como pegamento. Abuelo habría aprobado. Dije un día. Moldeando hogazas redondas como lunas. Ella asintió. Harina en la nariz, sí. ¿Y mamá? Ojalá supiera. Llamé a Elena esa semana. Desde un teléfono público en la plaza del castillo, viejo hábito de secretos. Hija mía. Estoy orgullosa. Dijo ella. Voz suave desde Barcelona. Cuéntale a María que la amo. A mi manera. Colgué con el corazón ligero. Como si hubiera soltado un globo al cielo. José y yo recuperamos ritmos olvidados, paseos por el camino de Santiago que pasa por aquí. Manos entrelazadas sin miedo. Paradas en tabernas para un vermú doble. Una tarde. En una peña de la calle San Gregorio. Bailamos jotas el torpe. Yo preciso. Y María aplaudió desde una mesa. Gritando olé, como en los encierros. Las miradas vinieron. Sí, ceños fruncidos. Susurros. Pero ahora. Las ignorábamos. El testamento no era solo papeles, era armadura. El TRG llegó sutil. Como el rumor de un río bajo tierra. Pedro me llamó una noche. No con rabia. Sino roto, Ángel. Leí las cartas. Papá. Yo lo maté con mi silencio. Ven a casa. Fuimos. José y yo. A su piso en el ensanche, cerveza en mano. Lágrimas en ojos. Perdóname. Hermano. Murmuró. Luis se unió después. Semanas más tarde. En una cena tensa pero honesta. No soy como vosotros. Pero. Sois familia. No era perdón total. Pero era grieta abierta. Luz filtrándose. Javier reapareció en agosto. Durante los Sanfermines. Cartas. Flores. Promesas, he hablado con un terapeuta. ¿Puedo cambiar? María lo vio en una cafetería de la calle Mercaderes. Toros rugiendo de fondo. No cambies por mí. Le dijo. Sé tú. ¿Y si eso incluye aceptarnos? Aquí estoy. Él se fue. No con rabo entre piernas. Sino con una sonrisa triste, lo intentaré. Pero solo. Ella no lloró, solo corrió a casa. A contárnoslo. Y brindamos con sidra especiada. La boda cancelada se convirtió en anécdota, la que no fue. Pero salvó. En septiembre. María volvió a Madrid. Pero no sola, con un billete para visitas mensuales. Y una foto nuestra y yo. José. Ella en su escritorio. Papá. Gracias por el testamento. No el de papeles. El de corazón. Besos en la estación de tren. Abrazos largos bajo el reloj que marca horas de partida. Ahora. En esta Pamplona de otoño. Con hojas doradas cayendo como confeti post fiesta. José y yo caminamos por el río al atardecer. Su mano en la mía. Pública. Un desafío quieto. La panadería florece, vendemos pan con historias.
Y la gente viene. No solo por el olor, sino por el susurro de verdades. A veces, en noches claras, miro las estrellas sobre la sierra de Ujue y pienso en mi padre. En J. En Elena. ¿Nos ven? ¿Sonríen? No hay finales perfectos en esta corrida de la vida. Hay cicatrices que pican en invierno. Miradas que aún duelen. Pero hay también migas de pan compartidas. Risas en la mesa. Un amor que no se esconde. Y si alguien pregunta, ¿valió la pena el dolor? Respondo con una sonrisa, sí. Porque al final, el toro no nos mata, nos hace correr más libres. ¿Y tú, lector? ¿Qué harías si tu sangre te rechazara? ¿Y un papel viejo lo cambiara todo? Corre. O quédate. Pero nunca calles.